Hay algo desconcertante en mirar al cielo y darme cuenta de lo pequeña que soy. No pequeña en tamaño, sino en existencia. Porque ahí arriba, en la oscuridad aparentemente infinita, miles de millones de estrellas arden en silencio y ninguna sabe que existo. A veces esta idea me abruma, otras veces me libera. Porque si nada ahí fuera depende de mí, entonces todo lo que hago aquí adquiere un peso distinto, un peso íntimo, invisible, humano. Siempre me ha intrigado cómo la inmensidad puede caber entera en una sola mirada. Basta con alzar la vista para sentir el infinito palpitar, como si el universo respirara a mi lado. Pero esa misma mirada que encanta también hiere, porque cuanto más intento comprender el espacio, más me doy cuenta de que el vacío exterior se asemeja al vacío que llevo dentro. Es como si el cosmos fuera un espejo, y el reflejo un recuerdo ancestral de quién soy. Algunos temen al espacio. Yo temo lo contrario, la posibilidad de no comprenderlo jamás, de vivir y morir sin siquiera rozar la superficie de este colosal misterio que me observa en silencio. Pero en el fondo, quizá el universo no esté ahí para ser comprendido. Quizá solo exista para ser sentido. Y cada estrella, cada sombra, cada aliento es una forma distinta de rozar el infinito, incluso sin alcanzarlo. Este viaje no trata de astronomía, trata de soledad, de insignificancia, de la maravilla de existir en un lugar que no nos necesita, pero que aún así nos acoge. Es un intento de transformar el miedo en fascinación y el vacío en poesía, porque entre la nada y el todo existe ese breve intervalo llamado vida, y es en ese intervalo donde el misterio se manifiesta. Y es desde ese instante, desde esa mirada inquieta hacia la inmensidad, que comienza el viaje. Un viaje sin mapas, sin destino, pero repleto de ecos, porque el universo en lo más profundo nunca estuvo ahí fuera, siempre estuvo aquí dentro. Existe un silencio en el espacio que ningún oído humano podría soportar, un silencio que no es la ausencia de sonido, sino la presencia del vacío. Al pensarlo siento que cada respiración es una afrenta al universo, un pequeño y persistente ruido en medio de la nada. Al espacio le da igual lo que soy, y sin embargo, al mirarlo, tengo la sensación de que me observa. Una mirada fría, antigua e indiferente. A veces me imagino flotando entre estrellas muertas, escuchando el palpitar de mi propia sangre dentro del casco. Es curioso, cuanto más silencio me envuelve, más fuerte se vuelve el ruido de mis pensamientos. Es casi como si el vacío me obligara a enfrentar lo que intento silenciar cada día. En el espacio no hay escapatoria. El universo es un espejo que refleja lo que queda de nosotros cuando todo lo demás se desvanece. Este silencio cósmico me recuerda que existo por accidente, que la vida, con todos sus dramas y pasiones, es solo una grieta microscópica en la superficie del infinito. Y sin embargo, es en esta grieta donde ha florecido la conciencia. Es en este intervalo improbable donde nos atrevemos a amar, crear y temer. El misterio es este. Somos el ruido en medio del silencio. Y quizá en el fondo, el universo necesita que no seamos simplemente nada. Pero resulta incómodo comprender nuestra fragilidad ante el vacío. Nuestras ciudades, nuestras guerras, nuestras certezas, todo flota sobre un grano de polvo suspendido en un rayo de luz. Y sin embargo, aquí estamos, intentando dar sentido al caos. Quizá eso es lo que el silencio del vacío intenta decir, que el sonido de la existencia es nuestra forma de resistir la indiferencia cósmica. Y al reflexionar sobre ello, recuerdo que el silencio no es el enemigo, es una invitación, un portal hacia algo superior, algo que aún no comprendo, pero que me llama. Y es en esta llamada donde comienza el siguiente paso de este viaje. Cuando vi por primera vez la imagen de la Tierra tomada desde lejos, ese pequeño punto azul perdido en un haz de luz, sentí algo extraño. No era miedo, era algo más silencioso, más denso, una mezcla de humildad y vértigo. Es curioso cómo un simple píxel puede desmantelar toda la arrogancia humana. Carl Sagan lo llamó el pálido punto azul.
Yo lo llamo un recordatorio de que todo lo que amamos, odiamos y soñamos cabe ahí, en un grano de polvo suspendido en la oscuridad. A veces imagino cómo sería ver el planeta desde fuera, no a través del objetivo de una cámara, sino con los ojos de alguien ajeno a él. Un ser que jamás ha respirado nuestro aire, jamás ha escuchado nuestra música, jamás ha sentido el calor del sol filtrado por la atmósfera. ¿Qué perspectiva tendría de nosotros? Quizás solo vería una mancha azulada, pulsando levemente. Quizá la encontraría hermosa, o quizá ni siquiera la notaría, porque para quienes observan el infinito, lo pequeño es casi invisible. Y sin embargo, es en este pequeño lugar donde reside el milagro. En este punto azul, el universo encontró la manera de observarse a sí mismo, de crear conciencia, emoción, memoria. Es como si el cosmos, cansado de ser simplemente vasto y frío, hubiera inventado un lugar donde pudiera preguntarse quién es. Y ese lugar somos nosotros. La Tierra es el espejo del universo, y nosotros somos el reflejo inquieto que insiste en moverse. Pero también hay algo trágico en eso, porque mientras nos enfrascamos en disputas por fronteras, olvidamos que desde una perspectiva cósmica no existen fronteras, solo polvo. Polvo flotando en un rayo de luz que recorre millones de kilómetros solo para tocar, por un instante, ese punto azul y luego desaparecer de nuevo. El espacio no guarda recuerdos. Somos nosotros quienes insistimos en recordar. Y quizá sea esa tenacidad de la memoria lo que nos mantiene en pie. Porque mientras existamos, aunque sea como un pálido punto, aún hay historia, aún hay una voz, aún resuena el eco de algo mayor, algo que el tiempo, ese devorador de galaxias, aún no ha logrado borrar. El tiempo no tiene prisa, no corre, no espera, no se apresura. Simplemente es, invisible pero implacable. Y cuanto más miro al cielo, más me doy cuenta de que el universo entero está siendo engullido lentamente por él. Las galaxias nacen, crecen y mueren, y todo sucede en silencio, como si el cosmos mismo aceptara su destino. El tiempo es el verdadero depredador del infinito. Y nosotros, simples migajas flotando en su boca. Hay una hermosa arrogancia en la forma en que intentamos controlar el tiempo. Lo medimos, le ponemos nombre, contamos los segundos, como si pudiéramos domar lo indomable. Pero el tiempo se burla de eso. Curva las estrellas, extingue sistemas solares y convierte la eternidad en polvo. Ninguna civilización ha sobrevivido. Ni un solo recuerdo escapa por completo su influencia. Es cruel, sí, pero también hay poesía en ello. Porque es el tiempo el que da peso a lo que sentimos. Sin él, nada tendría sentido. Pienso en cómo cada estrella que veo por la noche murió hace miles de años, y sin embargo su luz insiste en alcanzarme. Es como si el universo me contara historias de fantasmas, recuerdos luminosos de algo que ya no existe. Y en cierto modo, quizá estemos hechos de la misma materia, ecos. Vivimos como estrellas, brillamos un tiempo y luego nos disolvemos en el olvido. Pero hasta entonces, queremos ser vistos. El tiempo no es un enemigo, aunque duela. Es el editor silencioso de toda la existencia. Borra lo superficial y conserva lo profundo. Todo lo que resiste el paso del tiempo, un gesto, una frase, un descubrimiento, lleva el sello de la eternidad. Quizá por eso creamos, para dejar una huella en el rostro del tiempo, una pequeña prueba de que estuvimos aquí. Y cuando me doy cuenta de esto, entiendo que el tiempo no solo devora galaxias, devora certezas. Lo transforma todo en duda, en misterio, en una búsqueda. Y es en esta búsqueda donde comienza el siguiente eco de esta historia: la ilusión del centro. Durante mucho tiempo, nos creímos el centro de todo. El sol giraba alrededor de la Tierra, las estrellas existían para iluminarnos, y el universo era el escenario de nuestra propia historia.
Qué agradable es creer eso, ¿verdad? Esa idea de que hay un propósito reservado, un papel protagonista para nosotros. Pero basta con alzar la vista unos segundos más para sentir cómo se desmorona esta ilusión. Ahí fuera, el universo continúa indiferente. Y nosotros, meros espectadores de un espectáculo que no fue escrito para nosotros. El centro es una invención reconfortante. Otorga significado, dirección, importancia. Pero el cosmos no tiene centro. Todo se expande simultáneamente, en todas direcciones, y nada ocupa el lugar principal. Es casi una metáfora cruel de la existencia humana. Cada uno creyendo ser el eje, mientras todos giran en el mismo vacío. Y lo curioso es que cuando comprendemos esto, en lugar de desesperación, surge una extraña libertad. Porque si nada gira a nuestro alrededor, entonces nada nos debe nada. Ni el destino, ni el universo, ni la suerte. La vida deja de ser una obra con un guión fijo y se convierte en improvisación. Un flujo de eventos aleatorios que de alguna manera cobran sentido para quienes eligen observar. Y en esta improvisación, cada instante adquiere un valor diferente, no porque esté planeado, sino precisamente porque es único. Quizá el error fue no creer nunca que somos importantes, sino pensar que somos indispensables. El universo no nos echaría de menos, pero quizás nosotros sí lo echamos de menos. Esa inmensidad que, siendo tan grande, parece viva. Esa sensación de que hay algo más allá de lo que podemos ver. Porque en el fondo, aún ante la insignificancia, hay algo dentro de nosotros que insiste en pertenecer. Y es esta contradicción, la vanidad de querer ser el centro de atención y el miedo a no ser nada, la que alimenta el siguiente misterio: el ruido de las estrellas muertas. Dicen que el espacio es silencioso, pero no es del todo cierto. El universo guarda ecos, murmullos de estrellas extintas hace miles de millones de años, ondas de radio, pulsos de energía, luz que viaja sola en la oscuridad. Es el pasado susurrando a quienes aún estamos aquí, y cada vez que un telescopio capta estas señales, es como si escucháramos a fantasmas cósmicos contar sus últimas historias. Hay algo triste y hermoso en ello. Incluso las estrellas tienen un último aliento. Pienso en cómo estos ruidos atraviesan distancias inimaginables solo para desvanecerse al llegar a nuestros oídos. Es casi una ironía cósmica. La luz que viaja a través de eones, esquivando agujeros negros y tormentas de plasma, nos alcanza y ni siquiera lo notamos. Seguimos con nuestras pequeñas rutinas mientras la voz del universo pasa inadvertida sobre nuestras cabezas. Quizá así sea. Los gritos infinitos y la humanidad dormita. Pero a veces, cuando estoy sola y el silencio de la noche pesa demasiado, siento que oigo algo. No es un sonido, es una vibración. Una sensación que me recorre la piel como si el cosmos mismo respirara a mi alrededor. Quizá sean recuerdos de estrellas que alguna vez existieron. Quizá sea solo mi mente intentando llenar el vacío. No lo sé. Solo sé que hay algo palpitando. Y ese pulso parece antiguo, familiar, casi humano. Estas estrellas muertas me recuerdan que todo lo que existe es, en cierto modo, un eco. Nosotros también lo somos, ecos de vidas pasadas, herencias genéticas, recuerdos de quienes amamos. Incluso después de partir, dejamos vibraciones en el aire, palabras, gestos, recuerdos. Cada uno de nosotros es un pequeño eco que vaga por el tiempo. Y resulta curioso constatar que, entre tantos ecos y fragmentos, el universo aún encuentra espacio para renacer, para reinventarse a partir de lo que ya ha muerto. Es este ciclo silencioso, esta reconstrucción infinita de lo que fue, lo que allana el camino para el siguiente enigma: fragmentos del infinito. El infinito es una idea que la mente humana jamás ha podido asimilar por completo. Intentamos medirlo, dibujarlo, nombrarlo, pero siempre se nos escapa de las manos. El universo no tiene principio ni fin que puedan expresarse con palabras. Y sin embargo, vivimos rodeados de sus fragmentos, pedazos que brillan en el cielo y nos recuerdan lo que nunca comprenderemos,
Cada estrella, cada átomo, cada latido es un fragmento de este espejo cósmico roto. A veces pienso que el infinito no está ahí fuera, está dentro, en las preguntas sin respuesta, en los anhelos que no caben en una vida, en los sentimientos que trascienden el tiempo sin explicación. Quizá infinito sea el nombre que le damos a lo que es mayor que nosotros, no por su lejanía, sino por su profundidad. El espacio es solo el reflejo visible de eso. Lo invisible, lo verdadero, yace silencioso en nuestro interior. Cuando miro al cielo, no solo veo estrellas, veo recuerdos que aún no he vivido, porque de alguna manera el infinito fusiona pasado y futuro en un solo instante. Todo ya ha sucedido y seguirá sucediendo, simultáneamente, en algún lugar del cosmos. Es como si el tiempo fuera simplemente una forma de protegernos de la locura de verlo todo a la vez. Somos seres limitados que intentamos descifrar un enigma sin fin, y sin embargo, hay belleza en esta limitación. Si viéramos el panorama completo, tal vez el encanto se desvanecería. El misterio es lo que nos conmueve, la incertidumbre es lo que mantiene viva nuestra curiosidad. Cada descubrimiento que hacemos sobre el universo es solo una grieta más en ese muro invisible que nos separa de la comprensión total. Y cuanto más descubrimos, más nos damos cuenta de cuánto queda por descubrir. Tal vez el infinito no desee ser comprendido, tal vez desee ser sentido, como una presencia ancestral que nos ha observado desde el principio de los tiempos. Y es en esta mirada silenciosa, en este reflejo que parece surgir de la nada, donde surge el siguiente enigma: el espejo del vacío. Llega un momento, cuando el silencio se prolonga demasiado, en que el vacío comienza a devolvernos la mirada, no con ojos, sino con presencia, una especie de espejo invisible que refleja todo lo que intentamos ocultar. El universo está lleno de estos espejos. Cada estrella, cada sombra, cada espacio entre las cosas parece devolvernos nuestra propia imagen, distorsionada, magnificada, casi aterradora. Y quizá eso sea lo que más nos inquieta del cosmos. No solo existe, sino que nos devuelve su reflejo. El vacío es una fuerza curiosa. No destruye, solo revela. Cuando todo a nuestro alrededor enmudece, lo que queda es el sonido de nuestros propios pensamientos. Y a veces, ese sonido es ensordecedor. Me doy cuenta de que cuanto más contemplo la nada, más me invade. Es como si el universo me devolviera en ecos, y cada eco trae consigo una parte que aún desconocía. El vacío, al fin y al cabo, es el espejo donde el yo se disuelve y comienza la totalidad. Hay noches en que siento la mirada del vacío, no fría, sino con una calma ancestral, casi maternal. No juzga, no explica, simplemente está ahí, existiendo, recordándome que el universo no necesita un propósito para ser grandioso. Somos nosotros quienes tenemos la costumbre de darle significado a todo. Quizá el vacío sea la respuesta más pura que el cosmos puede ofrecer. Ninguna. Y paradójicamente, eso es lo que lo llena de misterio. El espejo del vacío no nos muestra lo que queremos ver. Nos muestra quiénes somos cuando nadie nos observa. Nos obliga a confrontar nuestra propia fragilidad, la soledad oculta tras la risa y la rutina. Y de algún modo, esta confrontación es liberadora, porque cuando aceptamos la nada, comprendemos finalmente el valor de existir, aunque sea solo por un instante, aunque sea sin razón alguna. Y es en este momento de aceptación, entre el temor y la fascinación, cuando surge la pregunta que nunca desaparece. Si el vacío lo es todo, ¿qué somos? Quizá la respuesta se encuentre en la frontera entre la nada y el todo, y es precisamente allí donde nos lleva el siguiente paso de este viaje. Existe un punto, casi imperceptible, donde la nada y el todo se encuentran. No es un lugar ni un instante, es un estado. Un tenue hilo entre el vacío absoluto y la plenitud total. Y quizá ahí reside la conciencia. Somos criaturas que habitamos ese intervalo, siempre oscilando entre la desesperación de la nada y la fascinación por el todo. Y lo curioso es que parece que el universo entero está hecho de esta misma paradoja. Nada es silencio, todo es ruido. Nada es ausencia, todo es exceso. Y nosotros, los humanos,
Flotamos en este inestable punto intermedio, intentando encontrar el equilibrio en un cosmos que no se preocupa por las medidas. A veces nos sentimos infinitos, otras veces polvo. Un día tocamos el cielo, al siguiente nos engulle nuestra propia sombra. La verdad es que nunca pertenecemos del todo a ninguno de los dos lados, y eso es lo que nos hace tan extrañamente hermosos. Cuando lo pienso, recuerdo que el universo comenzó así, de la nada, transformándose en todo. Un estallido de silencio, una explosión de posibilidades. Y quizá la vida sea una repetición constante de este comienzo, un pequeño Big Bang dentro de cada ser. Con cada decisión, cada mirada, cada respiración, creamos nuevos universos y destruimos los antiguos. Somos creadores sin darnos cuenta, y el caos es el precio de la creación. Pero existe un peligro en querer elegir un bando. Quienes intentan vivir solo para tenerlo todo se pierden en el exceso. Quienes solo se refugian en la nada se disuelven. El secreto, si es que lo hay, quizá radique en aprender a danzar entre ambos. En aceptar el vacío sin temor y la abundancia sin avaricia. En dejar que el misterio se revele poco a poco, sin prisas, sin exigencias. Y al reflexionar sobre esto, me doy cuenta de que el universo hace lo mismo. No es caos puro ni orden puro, ni luz pura ni sombra pura. Es la danza entre ambos, una coreografía cósmica que nunca termina. Y es en esta danza donde nace el siguiente misterio, la danza de las sombras cósmicas. Hay algo hipnótico en las sombras del universo. Se mueven silenciosamente, dibujando formas que cambian a cada instante, como si el cosmos mismo danzara una coreografía invisible. Las galaxias giran, las nebulosas respiran, los agujeros negros absorben la luz. Y, sin embargo, en todo ello reside la belleza. La belleza de algo que no necesita ser visto para existir. Las sombras del espacio no ocultan, revelan. Revelan el contraste que da sentido a la luz. Siempre me ha intrigado la mala fama que tiene la oscuridad. Los humanos temen lo que no pueden ver, pero el universo nació de la oscuridad. De la oscuridad surgió el primer destello, el primer sonido, el primer gesto de la creación. Sin sombra, la luz sería ciega. Sin misterio, no habría magia. Las sombras cósmicas no son lo opuesto a la vida, son el telón de fondo que permite que la vida tome forma. Pienso en las estrellas que, antes de morir, lanzan sus últimos destellos al espacio, como si danzaran con su propio fin. Es trágico, pero también sublime. Cada explosión, cada colapso, cada fragmento que se dispersa es un paso en esta danza eterna. En el universo, incluso el final es una coreografía. Y quizá el miedo que sintamos a la muerte no sea más que el miedo a seguir bailando sin comprender la música. Las sombras cósmicas me recuerdan que lo desconocido no es el enemigo, sino la invitación, la silenciosa llamada al siguiente paso en la evolución. La oscuridad no nos devora, nos moldea. Es en la oscuridad donde germinan las semillas, donde los sueños toman forma, donde el tiempo aguarda. Quizá el universo entero sea una gran sombra que intenta descubrir su propia luz. Y al reflexionar sobre ello, comprendo que el verdadero misterio no reside en cómo empezó todo, sino en por qué continúa. Porque incluso después de tanto caos, tanta destrucción, el cosmos insiste en danzar. Y es en esta insistencia donde reside el último secreto de este viaje, el final que nunca llega. Cada vez que pienso en el final, me doy cuenta de que nunca es un final definitivo. Todo lo que muere se transforma. Todo lo que termina vuelve a empezar en otro lugar, con otro nombre, de otra forma. El universo es un maestro de este truco. Finge terminar, pero solo cambia su ritmo. Las estrellas mueren, pero se convierten en polvo que forman nuevas estrellas. Las galaxias colisionan, pero crean otras. El final es solo el intervalo entre dos existencias. El tiempo adora los disfraces. Se viste de muerte para enseñarnos sobre la continuidad. Nada es permanente, pero nada se pierde del todo. Incluso lo que desaparece deja huellas, recuerdos, partículas. Es como si el universo fuera un inmenso corazón palpitante, expandiéndose y contrayéndose, naciendo y muriendo en un ciclo sin fin. Y quizá la eternidad sea precisamente eso,
un aliento infinito. Hay algo reconfortante en esa idea, porque si el final nunca llega, entonces nunca estamos realmente solos. Somos parte de un ciclo que comenzó mucho antes que nosotros y continuará mucho después. Todo lo que somos, nuestros miedos, nuestros sueños, nuestros amores, es materia reciclada de estrellas antiguas. Vivimos en cuerpos prestados de constelaciones olvidadas. Y quizás, en el fondo, la muerte sea solo el regreso a casa. Pero el final que nunca llega también es una provocación. Nos obliga a vivir con urgencia, con intensidad. Saber que el universo continuará sin nosotros no es motivo para rendirse, es motivo para brillar mientras aún haya tiempo. Porque, por breve que sea, cada vida es un destello en esta oscuridad infinita. Un brillo que, aunque pequeño, ilumina algo. Y es en ese instante cuando todo cobra sentido. No porque comprendamos el universo, sino porque nos convertimos en parte de él. Por un instante, por un suspiro de conciencia. Y quizás sea ese instante, ese suspiro de conciencia, el verdadero milagro de la inmensidad. Al final, comprendí que el universo nunca tuvo la intención de hacerme sentir insignificante. ¿Fui yo quien eligió verlo así? Porque si cada partícula que me compone brilló alguna vez en el corazón de una estrella, entonces quizás no soy un accidente, quizás soy un recuerdo. Polvo de eternidad con un breve destello de conciencia. La inmensidad no está ahí afuera, está dentro de mí, en lo que siento, en lo que pienso, en lo que busco cuando cierro los ojos y escucho el silencio. Estamos hechos de la misma materia que las galaxias. La diferencia es que ellas brillan hacia afuera y nosotros brillamos hacia adentro. El misterio es el mismo, solo cambia la dirección de la luz. Me parece hermoso pensar que el universo no nos ignora, simplemente sigue su curso. Y al seguir su curso, nos deja espacio para existir, para respirar, para contemplar. Ser pequeño nunca ha sido el problema. El verdadero error fue pensar que ser pequeño es lo opuesto a ser grande. El cosmos es vasto, sí, pero cada vida es una chispa que le da conciencia de sí mismo. Cada pensamiento, cada emoción, cada mirada al cielo es una forma que tiene el universo de recordar que existe. Somos el eco que dejó para no perderse en su propio silencio. Si hay algo que quiero llevarme de este viaje, es esto. No somos pequeños. Somos el infinito tratando de comprenderse a sí mismo en forma humana.